Kaloinu Neikhohat, Agnes Neikhohat chu kaloinu ahin, ama chu ka senior ahin, ama toh chun kathoh khom in, ani chu date 4 nilhah lang pung 4 vel lah chu ahin, nilhah langa hostel a chun, room langa, ka room lang uva ka kal touvin, ka documents ho ka pack pet chun, window a chun gollhang sagi vel ahung lhai phei kamu in lampi a. Chuho chu adih thei tapoi, amaho chu katin. Chujou chun khat in electric post khum ahin khen in. Chuchu, chuphat chun khat lang ho chun gate a akal gu, gate apeh uvin, fencing a akal gu jong aum uvin, chuphat chun ka hostel leader ho in gate ahonpeh tauvin, khomipi ho jouse chu ahung kikhom khom tauvin hin, hostel campus sunga ahung lut uvin, chuchun kei jong chun kakicha behseh in ka upa, ka u Khai, ka call in, Meitei te hi ka hostel uva ahung tai e, kei hi ipi kati ding ham jong kahe tapoi katin, kakap jing in chuphat chun ka upan jong sei ding ahe tapoi in, ama in jong call a off in, kei in jong bol ding kahe tapon, kanu ka call in ahile. Meitei ho ahung tauve, athi kathi le kahin jong kahe tapoi. Tuni hi ikihouna achaina hung hi maithei tante katin. Phone call ka off in. Chujou chun in mai langa pat chun nupi ho chu apeng uvin. I card jouse ahin ko asah uvin, ahung kum soh sah uvin atin. Chuphat chun kabon uvin, kaki-o uvin, kakum soh in ahile, kaloinu Agnes chu stair a ana um tan, Meitei nupi khat toh ana kihou tan, ama chun I card akimansah hi dingin, kei chu kakilep in mi tamval jeh chun eihedoh pouvin te tin kakilep in third year room a kache phei in ahile. Third year room a kaloite toh mi nga akisel, numei mi nga akisel in, pasal khat chu chung langa terrace a akisel ahi. Room khat a chun kahung kisel khom tauvin ahile, chujou chun mi jouse achek chai ahi phat chun. Ken jong kaloite kakouvin, ol chachan kakouvin, Thimpi katin, hoi atin, tin lai hungin atin. Lupna noiya chun kakisel khom uvin, kakisel khom jou uvin, chomkhat jouvin, Meitei nupi teni chun, chilaiya numei alut nu chu ahung potdoh tapoi, ihol diu ahi atin. Kei jong chu kahe tan. Kaloite jong chu, nang nahi e, chi in eiti uvin alangkhat a kei jong kakigel in. Kei jeh a kaloi ho akihedoh lai, akihedoh lou lai ho jong kihedoh a, kathi le kahin u jong kihedoh lou a, khonung le thu kikhu khu le keima jeh a kabon uva kathi lou ding u, kakigel in kahi, hithei kasapon. Ipi pi hile Pathen jong um nai, thi le thi, dam le dam katin. Kapotdoh jing tan kaloite a kon chun. Kei jong, ima ei sida le katin. Chilai hin ka um e katin tin. Ama teni in kakhut lang teni atoh lhon in. Chujou chun, ka I card ave in, ka I card chun ama teni chu ahe, ipi kahi jong ahepon. Pasal khat ahung phei in chupa chun ave in Khongsai asimdoh in aban le Churachandpur asimdoh kit in amu mu chun chi hi Kuki ahi e atin, kaloinu hostel sunga chun pasal room khat seh seh um in chulai room a chun eikhum lhon in kalut le, kaloinu Agnes chu ana um tan. U Agnes, ipi iti lhon ding ham eiteni katin aman jong ima ti ponte lungmong in atin kei jong chun kalung among in chomkhat jouvin nupinu chu ahung lut in chulai tuni phone nachoi uvam atin. Phone kachoi pouve, keiho phone choi phal lou ahi jeh chun katin. Tua hi thu um ho hi nahet diu ahi e, eitin. Imacha kahepou, keiho hostel a ka um uvin phone jong kachoi pouve katin. Kei chun phone agu a kakichoi jeh a chu, kanu te, ka u te kahoupi thei ahin. Chulai tah chun ka phone jong chu ka anga kapoh ahin. Chu phone call ahung hung jing in la ka pick thei mong mong pon, kamasanga Meitei nupinu chu aum jin. Chuphat chun, dangho langa miten keiho miho asuhset uva, abol genthei uva, keihon jong nangho chunga hi tunia hi kabol diu ahi, atin. Chujou chun pasal khat ahung lut in hun hin kaidoh kum uvin atin. Numei nupi nu chun khongai in atin. Achedoh jou chun, imacha nalo bol nge, jong kicha hih in atin. Ka principal, ka vice principal nu ahung lut in, ahung lut lut chun ka vice nu jong ei save thei nauvinte katin. Aman jong imacha abol thei pon, police ho nakou ahile apet pet a katha diu ahi ati phat chun, ka ma'am nu jong akicha in akou pon ahivangin ka ma'am dang khat akol in. Akol jou jou chun, chomkhat jou chun, in mai langa hon hung peng jing uvin hin kaidoh loi uvin, ipi dinga lai chun nakhum dei lou ham ati uvin, kot ho jong apeh hong gu uvin, chujou chun ei kaidoh pai pai tauvin. Lamlin langa, JNIMS Road tau, pong lampi a chun, lampi lin langa chun, JNIMS jotna langa chun, ei hin kai uvin, ei voh lang u jong chu akihe pon. Ilu suthei loi, keng suthei loi, ei peh thei loi. Aum jing uvin, ganhing bol a ei bol uvin na, lampi lai chu. Khatvei chu iti ei voh ham jong kahe tapoi na. Chu, tula chun kalhu in kei kakigel in, kalhu lhu ahile, ka umden ahile, ei chil lih mai thei u ahi, tichun kei jong chu hangsan teng in kakithoudoh kit in, nupi khat nunga chun kakisem in, ka bag, side bag kapu in, chuchu kapi in atan phat chun kapi in, kapi chai chai chun ei vo nalai lai uvin, sagu kipai a sung kichu abang jing uvin na ei vo dan chu. Lai chun ei pui phei kit uvin, nupi khat in ahung peng in, ipi dinga tuchan chan nahing hoi nalai u ham. Susi uvin lang, atil til uvin lang, hal tauvang eiti. Kagel a hile, ama jong numei ahin, ei jong numei kahin, aman jong chanu anei tei ding ahin. Puhnatna, lungsetna einei lou hi. Na kasa mama jing in na. Aban, ei kai phei kit uvin. Ei kai phei kit uvin, ei vo kit uvin. Lampi koma in khat a chun, mi khat in, pasal khat in meithal a ei doi hon in. Ka nunga chite chun, ipi dinga tua hi na kap got ham. Meira Paibi in a i polut diu hi chu mem, na meithal chu koidoh masa in, atin, khat pan jong ei kap tapouvin. A meithal a koidoh in ka koma ka vet kit le, chem jong akichoi uvin, sungtum jong akichoi uvin, thingkeh jong akichoi uvin. Chulai chu ka lunggel ipi ham itile, khut a ei vo vo jing vang uva kithi pai lou ahi. A chem choi u, ei ipi choi u chun ei khatvei ei ban leu kithi mai ding ahi in o katin. Taona ka kiman in Pathen koma, Pathen nei huhdoh in ka galmite masanga kei la jamna ding ka hepon, Hepa nang um, ama nangin nei kithopi lou ahile kei ima ka hipoi katin. Chuphat chun chomkhat jou chun Meira Paibi in ka lhun masang jep uva chun kei hi khuhel louvin ka lhu tan. Ka lhu phat chun, ka loinun hiti hin asei. Nang na lhu phat chun nang jong chu hon khat in na voh ve in. Kei jong chu hon khat in nei voh ve in, athi a lampi a ei dalhah hon ahi, ei dalhah u ahi atin. Police te ahung in, police te in hospital a ei admit uve atin, ei thah uvin. Chulai chun ken hospital ka lhun lang jong imacha jong ka he tapon. CT scan room a, brain CT scan la dinga ei pui tou pet chu ka he in. Chong chu ka luchang pohkeh mama ding ahi phat chun khu ka hin he in. Ka luchang pohkeh ding ahitai katin. Mi khat chun hung dam nante ol ol in atin, hung pha nante lungneo hih in eitin. Kei jong chu khu ka he kit tapon. Alah jou jou uvin. ICU room a ei tolut uvin. ICU room a ka um chun Kalu jong asuh in, dap jong kasa in, tui jong kadu in, ahivangin khatcha eipe pouvin aban le. Chujou chun kanu phone number, in langa houpi thei ding phone number khat neipe in ati. Ken jong kakhu het pet, themkhat kahet pet ahi jeh chun kanu phone number kape in. Abanin oxygen eituh peh uvin khu kahet tapon, jingkah lang khu kahet kit chun, jingkah lang pung 9:45 AM lah hung hi ding ahi in. Ken, chujou chun male nurse ho dressing ahung uvin, dressing ahung uvin, eisuhtheng chai uvin, eisuhtheng jou uvin. Aman jong male nurse pa chun call apick in, nangho Churachandpur a doctor khat, Meitei doctor khat akithat e, atin. A call jou chun kei koma asei kit in, Churachandpur a doctor khat akithat hilou ham, eitin. Ken ima kahepoi, katin. Ban le, ama jong chu ache pai tan, chomkhat in kaloinu Agnes ahung in. Ama chu ahung phei in, kei lupna a chun ahung phei in, kei chu katou den in, kamu phat chun, U Agnes, mi tohse kahi jeh chun, kaloinu koma hitin kasei masa in kamu masat chun, U Agnes, ihoi hon e, katin le, kanui hon in, chujou chun aman apotna ding thu ahin sei pai pai in kei jong, iti kachangseh a nei dalhah got ham, kei jong kahung ding ahi, kati phat chun, aman jong mi ni akipotdoh thei poi, mi khat bou potdoh thei ahi e, jing le nang nahung potdoh tai, atin aman jong apotdoh ding thu ahin sei in, kei jong chun, ama chu chomlou khat in alupna a ache pai kit tan ken jong. Kalung kagel gel in phone la kinei lou, in lamte la houpi ding khatcha kihet lou, phone kanei lou jeh chun. Kakoma Naga ho um koma chun, na phone hin mang inge katin, a phone kamang in kanu ka call in, henu kadam tai katin, kanu koma chun. Kanu koma, ICU a ka um in, kadam dom tai, kapha tai, katin. Aman jong, apha e, atin. Sei ding jong kahe tapon aban le. Phone call ka koi in, apotdoh na ding lang bouseh kageldoh tan a, jan chun, Naga nurse ho ahung uvin, nang jong naloinu apotdoh tan, nang jong napotdoh na thei thei in, potdoh in, potdoh gang in e, apha pen ahi e, nanga dinga, eitin, ken jong, ka u te kaseipeh tai, eilahdoh diu ahi e, katin. Aman jong, apha e, eitin. Chomkhat jouvin, biscuit ahin choi in, biscuit le tui ahin choi in. Biscuit chu einehsah jiji in. Kei jong chun kalhai thei pon na. Kalhai thei pon, tui toh chun, kamum lhum jin, kaval jin, hiti chun biscuit chu kaneh in, kaneh chai poi. ICU a ka um sung chun doctor hon lou eipeh uvin ahivangin, nurse hon peh ding lung jong eigel pouvin, aban le lou eipeh ho jong chu khonunga kavet chun expiry date chai loi, expiry date kichai lou loi jong aum in, kaloinu potdoh jou chun jing date 6 ni chun kei ka um nalai in, male nurse ho ahung kikhel in, nurse ahung kikhel phat chun, Meitei nurse athah khat ahung lut in, amanu chu kalupna lang ahung chun in, phone a mi toh kihou dan in aum in ahivangin, kei lupna lang ahin jon in, phone, lim eihin la in, lim eihin lah jou jou chun ache pai in, chuchu kamu a chun kei ka um thei tapon, ka inkote ka call in, kanu ka call la, kicall doh jou lou, kapa ka call la, kicall doh jou lou. In ken jong kaloite khat ka call in, ama koma chun ka in uva achen lang aum penpen tua ka phone number hin man, kahin call na a chun, chi number a chun hin call seh in katin, ama jong chomlou khat in, in a agache in, ahung lhung ka unu toh kakihoudoh in, Meitei nun lim hitin eikap in kakicha tai, ka um ngam tapoi katin, aban ka unun jong potdoh na ding lung ho ahin gel in kakho uva army officer khat aum in, ama chu kahoupi in, ama chun potdoh na ding, eihin lahdoh ding thu vai ahin hom in, ama chun ahin hom vangin army ho ahin sol in, ahin sol a, ahung lhun le kei room chu ahung uvin khatvei. Doctor pan ipi dinga napuidoh got u ham, ama hi banga serious a napuidoh ding le athi ding ahi e, eitin. Risk nalah jou ding u le vang puidoh uvin khoh poi, atin. Army te jong chun, eiladoh nom tapouvin risk alah ngam lou jeh chun, akit chun, ka call, army te chun, U Harmon koma chun, hiti chun asei kit uvin U Harmon in kei koma, nikhat ni hospital a na um ngai nalai inte, eitin. Kati, Asei jou jou chun ken jong, nangin nasei ahile ka um be ngai, ka ngai tante kati. Chujou chun mi khat in eihin call in. Ei mi khat eihin call in. Ama chun, hoiya na um ham eitin. Ka umna hi surgical second floor, SICU bed number 6 kahi katin. Aman eihol in ahivangin, eihol mu, eimu jou pon ahivangin. A last option in army te kha ka phone man pen chu a number chu apen, ama chun eihin call, army khat eihin call in, ma'am hoiya na um ham eitin. Ken jong kasei mama chu kasei, ka ward umna chu kasei in. Aman chomlou khat a kahung ding ahi atin, ama jong ahung in. Ahung hung chun signature akai pai in, aba kei lupna lam ahin jon in, iche thei uve tai eitin. Kache ding kut uva chun ka blanket ho jong, ka van ho jong eigotpi uvin, ahivangin, lei, ground kachot ahile, ka sandal umlou chu ahin hedoh uvin, ama chun sandal la eitin. Sir, ken sandal kanei tapoi katin le. Aman jong, akhoh poi, hi, hung jingin atin kachen, wheelchair a eipui suh uvin, mask khat le hairnet khat eitupi uvin, nai chun kahung suh in, army ho jong chu, army ho kom, gari kom a chun kalhun phat uvin, aman jong eidong in, ipi nati ham, hitia nalem eitin, ken Kawl pao kahet lou jeh chun kasei thei pon ahivang English in kasei in, amaho kikah chu akihou matmot jing uvin. Eimi, JNIMS Hospital sunga ka umkhompi ho jong chu, amaho jong chu, gari sunga ana toudoh tauvin, amaho jong chun eidong uvin, apun alheh jing uvin. Chomlou khat chun kache pai tauvin, KCC Hospital a eithah uvin, sandal kanei lou ahet phat uvin, ka toukhompi hon sandal chu eipe uvin, agui neite ahin, kei mo tha kanei lou ahin, sandal gui jong chu, kakai jou pon, lam jong kajot jou pon, amahon eikaitho jing u ahin. KCC Hospital sunga chu General Special Ward sunga chun eikoi uvin, lai chun kagih uvin. Chomlou khat in ka u ka call in, KCC Hospital kalhung tai, katin, aman jong apha e, atin. Jinga na flight ding ticket ana ve inge, atin. Aman jong ticket ave in, khat seh seh ana um in, chulai chun aman ahin book in. Chomlou khat chun gari khat ahung in, ipi gari ham, chulai gari hung ji chu katin le aman jong airport a che ji ho, puia hung ahi e, atin ken jong. Kache phat ahitai, kei jong ka u in eikapeh tai, jing ka flight pung 1 ahi e, katin le aman. Kache in, kache chun na flight pung ijat a nache ji ham tin eidong uvin ken jong. Pung 1 ahi e, kati phat chun, ahile tujan chulai um in nang jing pung 1 masang in hung thah tau hinge, ati. Ka room a chun kaga lut kit in hile amahon bu eina koipeh uvin. Chulai chun bu jong kane thei pon. Tha jong kanei lou. Eilungset uvin. Thih khel chun bu eimop jijin kane in. Kakilung pum pum in bu kane in. Bu nane lou me hite. Eivo uva hitia ka um jing kakigel jongle kamang abang in. Bu einesah jou jou chun lou khat kanei. Lai chun ka imu pai in jingkah kitho chomkhat jou chun eihin pui pai pai tauvin. Eihin pui masang uvin. Video ala in. Video eilah jou jou uvin. Kasangkhol thisan mat jen jun pi. Toh, chapal a airport kache ding. Nungah khat la ngai ngam pon, amin jong kahe tapon. Ama in sangkhol khat le, dil khat le, side bag khat le, bag khat toh, kengkoh pum khat eihin lahpeh in, eihin choipeh in, chucheng chu chun airport kajot in. Airport a jong, airport kalhun a jong chun, agel a kamo lut thei pon. Pass boarding ticket kanei lou jeh chun. Army pa chun eihin puipeh in, ama chun minute 20 jouvin, ma'am nache thei tai, eitin, kei Kachen. Gate a chun, gate chan chu eithah in aman. Asunga, na poimo a, na ngaichat, ipi aum a hijongle nei call in tin a phone number jong eipen. Eipeh jou chun kei jong chu airport sunga chun kalut tan. Kalut lut chun asunga hoilai pen jot ding ham jong kahe tapon. Isopi ho ana um in, amahon eikithopi lele in. Kachung thu eidong jiuvin, hiti kahi, kei hiti kahi e, kati in, amahon jong. Apun na leu in, aban le, numei khat chu ahung phei in, keiho ling bep bep khat ahung phei in. Nang hi athisa pen chu nahi lou ham eitin. Kathi naipoi katin ken jong. Koi nasei ham kati le. Pasal khat nasei chu la tin, koi ham amin chu kati le. Mophamsang atin, ka senior te ama chu Naga ho khat ahin. Ama chun athisa e, athi ahitai ati e, ti chu la tin. Kei jong chun ama kakihoupi nom e katin. Kakihoupi a chun, kathi naipoi katin, aman jong apha e, nadam a hile eitin, tua ipi nabol ham e. Delhi lang jon ding kahitai, treatment ding kahi katin, apha e, hoitah in kijen in eitin, call ka off in, amaho jong eilungset uvin. Chua chun, sum jong imacha jong kanei lou ahi, kasagoh kivan si kahi in na. Lampi a eimu ho chun, eilungset ho chun, sum eihom jiji uvin. Nagilkel nadangchah hile, nana kichohna ding tin eihom jiji uvin ken jong. Angaipoi kati uva amahon eipe teitei uvin. Ka flight masa chu Imphal to Guwahati ahin, Guwahati a chu kachepi ding koimacha umlou ahin. Ahivang nain mi khat kamun. Amanu chun Guwahati chun eilen phungpi in. Ama chun eikithopi lele na jal a Guwahati galhunga. Chujouva Guwahati a patsa chu, Guwahati jong chu kapena patsa jong a airport sunga kalut kha nailou, kahetlou ahi jeh chun. Nei kache chena lang ding neihil nalai in, he u kei imacha kahepoi katin aman jong eikithopi in aman jong, ama jong chun security ho koma ama hi, hitia kisukha in hitin ana pui uvin imacha hepoi atin. Security pa jong chun kache chena ding eihil in. Aban security numei khat chun check post a ipi nati ham eitin. Teng, ma'am, Manipur incident nahet am katin le, hinge atin. Hostel kaumnau uva Meitei hon, pasal hon eivo uva hitia kaum kahi e, tua hi Delhi lang jon ding kahitai katin. Ama jong chu eikoi in akap jing in. Kani hon chun chulai chun kakap den hon in samkhat. Aloinu ahung in, aloinu hung phat nante ati. Ma'am, tua hi hoilai gate a hoilai kache dem kahepoi, nangin amun neihil in kati na ban jong. Gate a chun eigathah in. Gate a chun eigathah in, chua chun gate a katou in, na poimo um ahile mi dong jiji in eitin, ama jong alung akim behseh in chom katou, chomkhat jouvin eithah jouvin. Ahung kit in a phone number ahin pe in. Na poimo ahile ima jouse nahin doh thei ahi tin a phone number jong eipe in aman. Chujou chun pungkah khat jou chun gate number, gate ahung kihong tan, gate a chun kache uvin, plane sunga katou tan. Plane a jong chun ka left langa chu Kolte khat touvin, kei alai a tou, but ka right langa chu Meitei ho khat atouvin. Kolpa chun, ipi ti nahi ham, hitia hi na mind suhkhah lom lom eitin ken jong. Meitei pa kakichat, da kaseidoh ngamlou, athutah kaseidoh ngam mo mo lou kakichat ba jeh a. Sir, road accident kahi e, kamo ti jingin kakichat behseh jeh chun. Aman jong, oh, ati. Hung dam pai nante eitin. Phone kanei lou jeh chun ka unu ka call, sir, na phone kaman thei ding ham katin. Ka unu ka call kit in ahile, tua hi Guwahati a pat Delhi jon ding kahitai, kakipan doh tauve kati. Ka unu kahil in. Ama jong chun hinge, ana seipeh nge, Delhi a um mo ati. Aseipeh tai. Delhi kalhun uva chun. airport sung chu kahet kit lou, sir pa koma chun, "Sir, na phone hin mang kit inge," kati. Ka unu ka call kit in kahung lhung tai, gate a chun nei ngah uvin kati. Ama chun, "Ninge aphai na ngah tauvinge," ati. Kei in kahet kit lou, isopiu nupa khat, nupa ni. Ama teni toh kahung tou khom in, ama teni jong suhna ding kahet hen lou in. Keiho thum chu kahung kisuhdoh phat chun gate number 3 lang a potdoh ding kahi jiuvin. Gate number 3 jong kahe pouvin. Security pa kadong uvin, security pan eikou muna lang lang chu kajot le gate number 3 kasuhdoh uvin. Airport sunga chu ka um lai uvin chun isopi pa uvin video ahin la in kajachat in. La tahih in kajachat in kamai sit toh, min eivu le chunu hi eiti ding kajachat in la tahih in kati in. Ama chun ala tahih. Chomkhat la in ahivangin, anga pai tan. Chuchun gate number 3 a ka u ten eihin ngah tauvin. Kache pai pai uva ahile KSO, Delhi KSO te eina ngah uvin atin airport a chun. Ka ngah uvin Delhi KSO jong ahung lhung uvin. Ka mel, ka umdan, ka tahsa podan ho ave uvin. Hithei lou mama asah phat u chun KSO chapel langa chun eihin pui uvin, vailhun a taona kanei uvin, kanei jou jou uvin, AIIMS Trauma Emergency Center a eipui uvin. ICU red zone a ka um kit in, chulai chun jam khovah kei chun. Imacha jong kahe kit tapon. Jingkah katho lang chun catheter ipi pi ho eikitohpeh in. Kei jong chun imacha kahet doh chun kasugu kiuvin, ICU a kalum in, ICU pun eisilsah uvin tap kasa mama jing kakithin thin na lang chun khu kahin hei in jingkah ahitan. Chai chun chomkhat jouvin discharge lekha ahin peuvin in langa nakijen thei uve tai eitin in langa chun kapohdoh uvin. Then, in langa ka um uva chu chomkhat jou chun kamai ho akim apha thei poi. Dark ho, scars ho, ima jouse aphat thei lou phat chun kaga che kit uvin kamit sunga jong thisan dimset a um in. Chu jouse jong chu aphat thei lou phat chun kamit jong chu kaga vetsah in. Kamit sung jong, ka left kamit sung jong hi akeh in, jong chu doctor nun a danger in ati in. Ijen dam vah lou ahile, apha lou ding ahi, ati phat chun mit kaga vetsah uvin, nini jen phat kaga sulut uvin, chomkhat jou chun lou kahin neh le, kamit lang chu ahung phadom in. Kahung phadom phat chun date 25 ni Mizoram, Delhi a pat chun Mizoram kahung in, Mizoram a lhakhat ka um den in. Chai chun, tua lhakhat jou chun, khatvei ni chun kahung suh in. Chulai a nangho, nampi te masanga hung ding thei kahi in, kasei nom pen chu ipi ham itile. Hitobang thuhgimna kathuh vanga, imasanga thina ding, thuhna ding um jongle. Thi chana pang ding kahi. Aban le, kei tu seh hilouva, chulai a lim kitah ho jouse hung thoudoh uhen lang, a story u sei ding jongle kei sanga hi gimnei jo hi nalai ding ahi. Chapang lunglhom akihi jeh chun. Kasei ding bangin jong thu kasei thei pon. Nampi te ngailutna jal a tunia chulai muna hung ding thei kahi, ti chu kahin sei toh nom hin tin. Keiman, ibon lungneo louva ipankhom jing diu. Ti, gal ijo tah uva lungneo louva ipankhom jing diu. Ti chu kahin sei nom hin tin, tu, keiman kaphat ichan chai tang.